hana neutuoh kotak-kotakkan, kacau ureuëng lam hampé hana ituoh beugerak, mandum tamita keubencian, mandum tamita permusuhan. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Maka uroe nyoe aci buktikan ureuëng luwa nanggroe 5 boh ureuëng nyan. Seurukan nyang saban bak 15 Agustus nyan, 2023 bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh kondisi, saboh fase nyang sangat menyakitkan bansa Aceh, jak menyerah keunan, jak peutalo prang inan. Peue udoh droen ureuëng luwa nanggroe? Ha? Kumpolkan dolar untuk kirém bak rakyat, beujeuet ijak, beujeuet jieb ié, untuk na transport. Bék peugah cang panah lewat media. Ha, jadi nyoe harôh teupeue. Hana akan bergerak ureuëng luwa nanggroe meunyoe di dalam nanggroe seungab teupeuleuen panyöt. Jadi kiban cara tacipta dalam nanggroe nyoe beuna aksi, minimal beuna revolusi, keukuatan rakyat nyang hana kekerasan. Nyan sabe lôn peugah. Pakon hana tem gerakan lagée-lagée nyan? Ha? Nyoe peugah lé rakyat ka jeuet keu lheueh punggong Jawa, rakyat ka jeuet keu lamiet. Nyan basa takheun-kheun sabe-sabe. Patah seumangat aneuëk bansa tu. Nyang tapeugah lé keu ulama, tapeugah lé keu teungku, tapeugah lé sesama keudroe tamita permusuhan. Bék tapeugah ureuëng Jawa, bék tapeugah suku laén, sama suku droe takheun-kheun lé sabe. Beukiban cara di ureuëng nyan ék na keusadaran. Abéh takheun beurangkapeue. Inoe nyang peureulée takheun, peureulée keu peuté peungkhianat tok nyan. Titik, hana laén. Nyan nyang peuhancokan rakyat, nyan nyang peuhancokan kesatuan dan persatuan. Nyan nyang jeuet tafokus. Keu awaknyan han ka jeuet meukheun-kheun. Hah? Kiban cara man ék tabeudôh lom lagée nyan. Nyoe keuh teujadi, tapi di Bandung lôn jeuet peugah haba. Hah? Pakon ureuëng di Aceh jeuet peugah haba? Pakon ureuëng di luwa Aceh jeuet peugah haba? Jadi nyoe nyang peureulée beuluwah cara pike bacut. Ha, nyoe di lôn dari ateueh, ha, gob, malam, kelap kulit. Jadi, saudara-saudara lôn, jadi nyoe keuh contoh lôn peugah sabe-sabe, di lôn sejauh tanyoe hana tapeubuet kekerasan, walaupun tanyoe di Bandung tatinggai hana masalah. Nyoe kon bak rumoh Jokowi, rumoh lôn. Kon nyoe bak rumoh TNI, polisi, kon rumoh droe kui lôn. Ha, jadi bék tinggai jeuet keu masalah. Ha, jadi dinoe nyang sangat penting, ta aksi revolusi nyoe uroe nyoe kiban cara beubergerak. Nyoe, ureuëng droe di luwa nanggroe, bék neukeucam-keucam rakyat, ka neukeucam-keucam teungku, keucam-keucam ulama. Ha? Sedangkan ulama-ulama nyoe tinggai di dalam hukum Indonesia. Hana mungkin jeuet geujalankan di gobnyan geutulak hukum Indonesia sidroe geuh. Hana mungkin. Sementara nyan Indonesia nyoe di Aceh mandum didukung oleh pengkhianat. Ha? Kiban cara tayue jak teungku, tayue apoh teungku mandum. Ha? Tapeugah lé teungku kafé meujakrong. Nyan keuh meunan-meunan di ureuëng tanyoe. Sama keudroe-droe habéh mita permusuhan. Kon berarti tapeubeutôi ketika na teungku-teungku geujak bak partai, geujak keunoe. Nyoe kon berarti ka beutôi that. Nyan berdasarkan ideologi Aceh Merdeka tetap salah. Tapi kondisi beutateupeue, gobnyan keuadaan tinggai di dalam hukum Indonesia. Gobnyan na hak memilih dan na hak dipilih. Ha, nyan gobnyan. Ha, meunan cit lôn, lôn na hak memilih karena dalam hukum Indonesia. Kecuali ureuëng droe anu tinggai di luwa nanggroe, di Australia, di Amerika, sabe ka lôn peugah, di Eropa. Nyan hana hak memilih di Indonesia droe. Karena kon lé warga negara Indonesia. Ha, jadi kadang-kadang ureuëng nyoe hana ituho peukeu lé. Ka keu rhot meurun-run keunan laju. Karena pakon? Memang Aceh nyoe Indonesia. Bék neuhah Aceh kon Indonesia. Kiban kon Indonesia uroe nyoe? Aceh saat dinoe Indonesia. Ha, tajalankan hukum Indonesia. Meunyoe peureulée bék lé Aceh Indonesia, peubeudôh geurakan rakyat mandum. Ha, kiban cara beubeudôh. Nyan, meunyoe ék tapeubeudôh, bah ék tacok pulang Aceh dari Indonesia, baru Aceh kon Indonesia. Peugah haba, beulagée na peugah haba. Ha, bék bacut-bacut geutanyoe kon Indonesia. Memang cara perjuangan meukajeut keu negara droe tu, nyan ka kon lé Indonesia. Tapi dinoe geutanyoe mantong dalam hukum Indonesia. Ha, nyoe harôh neupaham secara jih. Maka oleh sebab nyan, cok merdeka na pat boh cara. Le cara. Tareubot keumbali kemerdekaan na pat boh. Nyan nyang taseumiki. Cara revolusi rakyat, cara pertahanan, cara diplomasi, cara dibri dukungan oleh negara-negara lain. Nyan mita dukungan bak negara lain. Peugöt pertahanan, peugöt keukuatan rakyat. Nyoe gohlom na pertahanan lam sistem negara, berarti peugöt keukuatan rakyat. Nyoe nyang lôn maksud sabe-sabe Teungku meutuah. Jadi geutanyoe nyang beutôi, nyang kondisi real kiban teujadi Aceh, harôh tapeugah. Ha, oh, bèk na beujuang meunyoe peugah droeneuh Syah, peue cit keuneuk peugah lôn? Lôn tinggai sinoe, neupeue sinoe? Ha? Lheueh kupeugah lôn kon Indonesia, peue lôn ka meurdeka lôn inoe? Hana. Mantong kupakèk KTP Indonesia, mantong kupakèk rupiah, mantong administrasi Indonesia. Kiban cara lôn bèk kupeugah nyan? Tapi di lôn kuperjuangkan beu-ék kuangkat keumbali peujuangan Aceh. Nyan nyang lôn, nyan harôh muphom droeneuh dalam kondisi lôn tinggai di Indonesia. Peue nyan peuna peulanggaran huköm, ho, teuseurah. Teuseurah. Nyang penting lôn hana kupeugöt keukerasan. Nyang penting lôn hana kuancam deungon keukerasan. Nyan lôn nyang penting. Oh, keunong cit, apa boleh buat? Ha, maka oleh sebab nyan, keutika ék tageurakkan keukuatan rakyat bansigom donya, ék tapeukuat droe teuh jinoe Aceh, nyan deungon sendiri gugur mandum huköm-huköm Indonesia. Karena keukuatan rakyat nyoe han ék dilawan oleh keukuatan peue mantong. Karena tanpa rakyat, negara hana. Ka lôn peugah, tanpa rakyat, partai nyan hana. Nyan tanpa rakyat. Jadi, keukuatan rakyat nyoe sangat menentukan, syedara-syedara lôn. Maka jih peureulèe tageurakkan keukuatan rakyat. Nyoe tinggai keusadaran geutem peue han. Lôn ka sadar kutem. Ureueng droe na sadar? Neutem. Nyang ureueng peugah-peugah di luwa nanggroe na sadar? Untuk kiban cara neukorbankan biaya-biaya neukirém keunoe. Untuk kiban cara rakyat beutroh mandum, kiban cara. Meunan cit ureueng di Aceh nyang meurasa tinggai droe di Aceh, kiban cara lam seuruan nyoe jak saban-saban, na cara. Nyan nyang peureulèe tasampaikan. Kiban cara ureueng nyoe beu mangat jideungoe bijak. Meunan cit KPA, meunan cit partai nyoe kon hana lôn geukheun lé. Karena persoalannya ka lôn peugah, masalah partai politik, masalah KPA nyan meulanggeh pada ideologi Aceh Merdeka. Nyan ka laén lom internal. Nyan meulanggeh. Nyan kon mandum nyan. Nyan ata teumipée, nyan ata pengkhianatan. Nyan secara internal. Jadi beuneutuoh peubilah-bilah watèe lôn peugah haba nyoe. Jadi watèe lôn peugah nyan partai politik berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan kon, nyan pengkhianatan. Karena, nyan alasan lôn pun peugah, karena deungoe, karena partai nyan adalah sambung jaroe pada Indonesia. Nyan deungoe. DPRA, DPRK nyan sambung jaroe Indonesia. Berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan pengkhianat. Nyan berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Kemudian gubernur, nyan Indonesia, sambung jaroe Indonesia. Bupati, sambung jaroe Indonesia. Sampai keu keuchik, sambung jaroe Indonesia. Nyan berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan hana beutôi. Tapi persoalan jih uroe nyoe, ka jiacok damé, ka jak meunyeurah. Jadi, u gob mau tak mau hana tuho peukeuh lé. Payah jak éh lam geuli sidroe hana mungken. Nyoe nyang harus neupahami syedara-syedara. Nyoe beuceureudas. Bèk bacut-bacut, musoh nyoe kafé Jawa. Kafé Pancasila. Nyan musoh nyoe. Jadi, kon geutanyoe uroe nyoe nyang harus neupaham, nyang jok Aceh kon Jawa, keu jak jok keu Jawa kon. Nyang jok Aceh, Aceh ijok keu Indonesia, nyang ateueh nan Indonesia. Hana iboh ateueh nan Jawa inan, ateueh nama Indonesia iboh inan. Nyan meuneupaham. Nyang jok soe? Daud Beureueh bersama rakan-rakan. Ha? Kemudian muprang lom bak 76, 2000 baru ramé dong prang. Sigohlom 2000 gohlom na cit. Karena kondisi di bawah Indonesia. Peureulèe peujuangan, nyoe kheun peujuangan. Kiban cara deungon segala cara tateupeue. Kemudian, bak 2005 ka jak meunyeurah lom. Ka jak seurahkan deungon teutuléh lom. MoU Helsinki adalah peutalu prang secara teutuléh. Kon meunyeurah pribadi-pribadi nyoe. Ka meunyeurah jamaah deungon keubijakan daripada si Malik. Maka jih akhé jih lôn peugah MoU Helsinki adalah fase terburuk. Ha, jadi ka jeuet, lôn tamong u dalam mantong sang, hana mangat lôn duek inoe. Jadi, Nyoe siblah meja droe mat duek. Ha, kira sigoe-goe taduek beubeda kan. Ha, nyoe cit ka beureh. Ha. Empat bendera kan. Ha. Nyoe cit beureh inoe. Jadi, syedara-syedara lôn mandum, nyoe na watèe singoh jeuem teuk. Kru seumangat, Risha Rai, Alu Basoka.